Ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo. Ti umuna apaset ti serye tayo itaalawas anapuluhan. Awan karbangan. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Apay analiday ka, iho. Ayan ka di ti fiancé. Awan pa'y mapagtal ka na babae, mama. Apay akas na timbagam. Ado dita, ti mapagtal ka na babae. Ni Carol, nakita nga nakakibkibin na alalaki. Kwartak lang ti kinayat na dyan babae. Kadun ti dinawat na kanya. Saan ka di akagat-gatang mo man iti kwentas? Nga alahas na. Wan, mama. Luklukwen naklayang na dyan babae. Hando kasta, saan nga rod amatuloy ti kalay sayo, iho? Saanan, mama? Itapay lang. Kat naduktala kon ti kinagold digger na. Kasanon to pa yun agasawa kami. Ay, kasta man ang ti inarabid ti mo na babae iti biyag mo. Kinwartaan na kalaan. Tsaka mo, mami. Tsaka mo. Mama, apay nga tangawan pa'y matino a babae ang matumpungan ni Manong. Ay, jak man amo, iho. Nasingpat ni Manong mo. No apay alokwan pa'y laang dagiti babae ang makarelasyon na. Kaduan samot dito'y syudad a babae, kat materialistik da. At damot manakam. Ngam, ad-ado siguro dagiti rupat kwarta ang natumpungan na. Ay, adda manan pagsaksakitan tinakam ni Manong. Kaya't ko kumamang asawa ni Manong mo. Sakbay nga da mapasamak kanya. Ni mamamat, ubing kayo pa'y. Apay aday tapay tinapanunot yo. Wan, ubing titawan ko, ngam abumat. Ada sakit ko, iho. Ay na, mama. Saan ko maaday tati panunutan nyo? Kaya't ko makita pa ikuma, dagiti agbalin nga pukok. Sakbay nga da mapasamak kanya. Apay, anya ti aramidam dita, sika, ayme. Ingka mangala ititimba, taipan mo ija ayan, dagiti baka. Gatasan nyo ida. Saan ka di amabalin apagtuluyan dakmat iti kuleyo, auntie? Anya nga agtuloy. Asino pa iti mangkita ka dagiti manggatas ka dagiti baka? Kayat ko ti makaturpos, auntie. Adda nga rudan ni Claudia iti universidad. Adda nga rod trabaho. Addamat dagiti kadwa tayo ang mga ramid, auntie. Saan mo nga ipilit ti kayat mo? Noan niya ti desisyon mi. Iso ti masurot. Sayang ti panagadal ko, auntie. Dwala ang matatawan, malpaskon. Uray dwala ang abulan. Adda nga rod trabaho. Sika ti mangkita kadagiti manggatas kadagiti baka. Adda na gorder iti presko agatas. Auntie, da kayo kumanti mangkita. Awan mo ti araramidan niyo. Anya? Ha! Sakit din ti ibaon mo, danga. Dito yaklata ka di rancho, daddy. Ituloy ko kumamot ti panagadal ko. Anya pa'y lang ti sapulem. At damat ten trabahom dito eh. Apay nga ni Claudia, kat agad-adal ijay syudad. Sana nga mo ti trabaho dito rancho. Agam si ka kat amom. Sayang ti panagadal ko, daddy. Kayat ko ti makaturpos. Makarengreng ti kanayon mo nga ibaga. Ikagatag trabahon. Kita am dagiti kadwa tayo nagtrabaho damat laeng. Apay ka di amanipod na tayo ni mami. Katkasta kayo kanya, daddy. Nasingsingpat ni mami, ngam ni Auntie Magda. Saan ko matakabsat ni Claudia? Ngam isugit din ti pagad-adalan nyo.
Di nakpagpungtuten ay mi. Ingkakit din iti ayan dagiti trabahador. Adda kamat gaya man, anak ko. Oh, kumusta ti panagadal mo ijay syudad? Nagrigat mo ti agadal, mami. Nagadumat nga ipapaaramid dagiti manursuro. Marigatan ak unay, mami. Ano sam, tapno makaadal ka? May sakan to a maestra. No kuman nalaing ka. Kinabuga siya, wenno doktora kumati alam a kurso. Marigatan ak tupay iti kina maestra. Kasanon tupay no abuga siya. Nagrigat ti agi kabesa kadagiti lintag. Saan ko amauawatan? Iso a pinagsardeng ko ni Amy. Tadyak kayat nga atiwan na ka. Ibilin nyo man kit di ka ni Amy, takargaan na ti bathtub iti gatas. Kayat ko di agbabad iti gatas, mami. O sige, taibagakan ko na inton sumagpat. Tamapan mangala ijay pagprosesuan iti gatas. Taipan na iti bathtub mo. Awan ka di pa'y tinapilim ka ikalaysa, iho. Awan pa, mama. Amoy mat, manluloko na iti nakarelasyon ko. Tsak kaya't ida aminan. Manluloko na. Kaya't ko kumati maadaan iti apo ko. Sakbay nga da mapasama kanyak. Amumot nga da sakit ko, iho. Ti kayat ko iti babae. Kat saan na tayo rupat kwarta, mama. Pasasayat no mapanak iti probinsya. Agpamarangak amay salang a simpleng empleyado. Agpamarang ka amarigriga at kasta ka di, iho. Wan, mama. No da makita ka na singpet a babae o reprobinsyana. Iso ti ikalaysak. Hagam, anya trabaho ti aplayam iti probinsya. Uray anya ditan. Ijay amang sirpatak iti babae na pudno amang ayat kanyak. Dahil saan lang at ikwartak ti kayat da. Madanagan ak iti aramidam, iho. Anya ko matipagdanagan nyo. Nataangan akon. Kabaalak tagbiag akas marigrigan. Ngam aganad ka kuma, iho. Aganad ka akanayon. Talaga ka di asumardeng kanya agadal? Itapay tadnandanikan at turpos? Duwalaangan atawan? Wen nga rohad. Mas dawak mat ka ni daddy. No apay analaka ang manipulaan ni Auntie Magda. No anya ti baga ni Auntie Magda. Tungpalan naman. Sapay nagsadot dagijay nga agina. Anya nga tati kinayat ni dadim kadagijay. Mas dawak. Nagbalin pa yun anaungat kanyak ni daddy. Saan ka di ani mami? Mtakin ko kwa dito rancho. Day to ti pudno. Ngam dagijay nga agina ti agari. Pinagbalindakit din akas lababa unan iti bukod mi arancho. Madlaw ko kat dakkal tinagbaliwan ni dadim. Talaga. Nagbaliw. Manipod na tayo ni mami. Edikwan. Insangpat na matan dagijay nga agina anaulpi. Agpayso nga tati ibagbagada. Ano kano napakanti babae ti lalaki ti panggayuma? Kat agbalin nga under disaya ti lalaki. Tsaka mo, angam, anya ko ma, ti ipakan na. Adda ka no rancho iti dati alugar. Iso ka no ti pagtataudan ti presko agatas nga ilaklako na. Sa pulag na iti rancho. Kat agaplayak kas katulungan. Sapay ko ma, tagkas sa pulan na iti kadwada iti rancho. Pudno ka di, asan mo nga intad titang dandag iti trabahador iti rancho? Ited kunto. Ha, saan ang makauray dagita at trabahador iti rancho? Ang pimanaw dan. Kasano pa ita? Si siya ka mga sikaso kadag iti tarakan tayo? Oh, no ka ba alam lakit di? Ano sam? Tadi pa'y iso ang matangdanan dagita at trabahador.
Wenno saan, dagiti babae akatulong ijay pagprosesuan ni tigatas, tumulong damat. Ngem nakapsut da ngagbagkat iti kanen dagiti baka nga adda iti kamarin. No adda lakit di agaplay, alaem, tapno adda kadwam nga agbunag iti kanen dagiti kaan anak akunam. Kasapula ka talaga ti kadwa. Kumaa, numay salang a baka ti adda iti kamarin, ket nagaduda nga rod. Kitaam ti kasasao ni Daddy. Aplikantin samat. Nakita na tinakapaskil a wanted ranch helper. No saan nga ited ni Auntie Magda ti sweldo na? Amangan no pumanaw tumatlang akas kadagiti dadduma. Imbag lakit din tainted na ti sweldo. Kinid daw ko kankwa na nga ited na. Kasi kati kalaingan nga agproseso iti gatas. Saan pa'y unay nga amo dagiti kabarbaro akadwa diti pagprosesuan iti gatas. Imbag ta nasingpot ka anang isuro. No kasano ti agpasteurize iti kaalala agatas ti baka. Nasurong matadagos. Dagiti dadduma, di dakitaan ana imbag ti kapudot ti iluto da agatas. Isong adda madadaan. Iso akas sa pulan ati thermometer no agluto iti gatas. Tapno saan amalabos tina ito yung temperatura na. Iso ang pangaasim, Flora. Dinakpampanawan diti pagprosesuan iti gatas. Kasapulan ka, no agpasteurize, kan agikarga iti gatas kadag iti bote. Hi, kabarbaro ka diti rancho? Siyak ni Flora, katulungan ni Aimee nga agpasteurize iti gatas ti baka. Aimee ka di tinagan ti kadwa mitay? Wan, manong. Anak ti akin ko kwa diti rancho. No anak ti akin kukwa. Apay anak itak anak awit iti timba nga dakarga na agatas. Nauyong mami dagsyuman kan kwa na. Ta para bantay kanulangan kadag iti agpasteurize iti gatas nga ilako da. Anya? Imbag ti manugot mat ni Aimee no kunam nga agad-adal. Ay, naturay ni bakit magdang agsyuman kan kwa na. Kasi mat nga no kasta. Saan ka di nga isakit ti ama na? Day tangaro ti pagsidawak. Atap ko pa'y kiti aginayoma day di bakit magda ti ama ti gayim ko. Pag kuna ama ginayoma na. Apay, agpay so kadit ti gayoma. Mama, husto nga ta ni Manong tapno makakita iti mapagtalkan nga asawaan na? Day tamot ti saan ko nga amo iho. Kitaan tayo no mayat ti napanunot na. No anya ti ibunga na. Agpamarang a pobre. Bilibak mo't iti taktika na panunot na. Naawanan ngamin iti panagtalag. Gaputan namin anon alinuko dagiti nagbalin a karelasyon na. Una, tanagtalag adagos. Inted na tikid dawon dangi a babae. Day tatay ko nada, adi na inusar ti utek na anagayat. Ti puso na tinaramat na, kasta ka di, mama? Narigat ti agsao, ngam kaslakas tan iho. Gaputa ay ayatan na ti babae. Inted na amin, akinid daw daken kwa na. Siya ko ti mang bitbit iti timba nga awit mo, ma'am. Ha? Di na ko maawagan iti ma'am. Kabailak da ito eh. Ay, siyak ni Andrew. Ti kabarbaro akatulong nyo dito rancho. Syakmat ni Aimee, Manong. Saan ka di asika ti para ited iti kanan dagiti kaan anak abaka? Nga adda ijay kamarin? Wan, ma'am. Nalpas ko idan nga inikkan. Isa tulungan ka amang ipandita awit mo iji pagproseswan iti gatas. Tinak ko mapaayan. Tapno di mo mat ko na. Sige, patgan ka man laangan. Tagi-amanak, ma'am. Sige. Agsarsarita ta, kabayatan ti panagnata. Sige, ti makam mo. Ang naumay ni Auntie Magda, sigurado nga agungat day jay. Tapay nga gungan.
Anya ko man ti madino ag sarita ta. Amangan no sa bali ti pagawatan na. Ibaganan tumanen nga adda mading aramidan ta. Ha? Anya ko man ti madin nga aramiden ta. Amom kadi anakitak nagsarsarita da Aime, kanti ka barbaro akatulong ije rancho. At damat itsura na day dya lalaki. Anya ko man agsarsarita da, mami. Jak pagan ano ti mamirmiraot. Claudia, adda na panunot ko. Kat pagsaya atam daytoy. Anya ko man dayta, mami. Mayat nga yaramidan ta iti istorya, kat ibagata ka ni Julius, tapnoong tanna ti anak na. Tapno anya ko mami. Jak maawatan ti kayat yu mapasamak. Claudia, no pumanaw dito'y ni Aime, kat makiasawan ka ni Andrew. Dua tanton nga agari dito'y rancho. Mayat, dayta na panunot mo, mami. Imbag, tasin nagtipastig a pagproseswa ni tigatas dito rancho. Saan nga dayo ti pangibunagan ni tigatas ang may proseso? Ijay kumasidag ti balay. Ngam na panunot idi ni mami. Amay mayat no diti asidag ti rancho. Ubing ka kadipay, idi na tayo ti inam. Umuna pa lang atukad ko iti high school. Kasta? Nasingpat ka nagagat ka. Ngam, madlaw ko kat iroromanda ka. Ti pagsakitan tinakam ko. Di nakpay amo nga isakit ni daddy. Patyan na amin nga ibagakan kuana ni Auntie Magda. Di na kadikayat nga awagam mo't iti mami. Ta iso ti kasukat ti inam. Tsaka mo. Ngam awan ti kasukat ni mami. Dito'y puso. Nakitak amayat ti panagsarsarita da Aime, kanti ka barbarwa katulong ije rancho. Anya ti kayat mo asawan, Magda. Manipod idi jakpay nakita anaragsak ni Aime. Kanayon analiday. Ngam idi addaday jay nga Andrew, nagbaliw. Naragsakan kan nasaranta. Kayat mo asawan, adda relasyon da? Nukas pangarigan, adda. Saan mo ko maaparitan? Tapagragsakan naman. Kayat mo ka din na makiasawa ni Aimee? Apay, lapdam ka di ti pagragsakan na. Rumba nga ipalubos mo, no anyaman ti kayat na. Agbibisin kakit de. Garangganjang. Daddy, anya ka din ti sasawan nyo. Adda ka din madi, aramid ko. Saan ka nga gindidya mo? Amok ti aramid mo. Trabahador lang iti rancho, ti paggarangganjangam. Saan kayo ang maawatan, Daddy? Siguro, adda manan na idanon kada kayo, iti saan nga umno. Agbaligi nga tani Magda, iti dakas apanggap na. Papagayam, di uliwayan adenggen, tituloy te serye tayo itaalawas ang napuluan. Awan, karbangan, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo, ni Steph Mero, kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito'y nga stasyon. Agyaman kami, itingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan.
Ti napalabas, nasakit tinakam ni Andro, talino ko tinakarelasyon na ababay. Rupat kwarta kano dagitoy. Napanunot na nga rod, amang sirpatlaangan ijay probinsya. Barang saan arupat kwarta. Iti sabali abangir, naliday ni Aimee tanaranggas kankwana ni Magda nga agsyuman kankwana. Ngam saan nga isakit ni Julius nga amana. Gapo ta pinadakas ni Magda ni Aimee, kinasarita ni Julius ni Aimee. Papagayam, denggan ti tuloy ti serye tayo itaalawas ang napauhan. Awano, karbangan. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Daddy, anya ka din ti sasawan nyo. Adda ka di madi anaaramid ko. San kan nga gindidaam mo? Amok ti aramid mo. Trabahador lang iti rancho ti paggaranggan jangam. Saan kayo ang maawatan, Daddy? Siguro, adda man ang tinaidanon kada kayo asaan nga umno. Awan ti maidanon no awan ti nakita da. Makasasawa ka din, ha? Agadal ti kayat ko, Daddy. Saan kat ang makiasawa? Amok paingay. Ha! Amang ano inton madamdama, kaya't makiasawa ka adi na oras. Hanggang saan ka alapdan, no dahi ti pagragsakam. Apay ka di akasta kayo kanyak, Daddy. Manipod awanan day di Mami. Saan ko nanarik na ti panagdungoy kanyak? Sabali man ang tinapanante sa ritaan. Dita ka man laingan. Imanawan ni Sir Julius. Gusto na ita panagsangsangit mo. Nagsakit ti panagsasao ni Daddy, Manong Andrew. No adala ko mapagtrabahuan, kan pagdagusak ijay syudad. Inak ang trabaho langan ijay. Agurno nga, taituloy ko ti panagadal ko. No kayat mo, agpakadaak pailahan ka ni Sir Julius. Adda amok iti syudad. Damagak nagkasapulan tayo ti katulong. Kayat mo? Saan da nga taan naranggas? Kasanuan amam ida? Siguro gayam ko ti security guard da. Adda basit balay na itinikod ti balay. Ije ti pagyanam no mayat da. Ayan ka di ti security guard ako nam. Napano ni abroad. Siyak tinangitalkan na iti balay na. Kasta ka di? Tagaan o kagayam, Manong? Awan mas no papagyanak. Nayanaka kay di syudad. Ngam taga-probinsya ti inak. Saan ta ko man napagsaritaan ti kinataok. Tamalidayanak lang ang makalagip. Mabalin. Imbawag itay ni Manong mo. Ada kanuyag na dito'y akatulong. Ag working student ka no. Kurso na da na kaditi babae, Mama? Wen ka no. Ngam iyag na dito'y tasumrag akas katulong. No sumrag kas katulong. Mabalin ko mat nga rod akilatisan. No saan matlang arupat kwarta. Kasano kumamot ti panangkilatis mo ako nam? Ha? Ada kanya akong ti stroke. No kasano amaamuak. No saan arupat kwarta. Basta saan mo apagaramidan iti dakas ti babae, iho. Ni mamamat. Sa anak mo't kat ama nagdakdakas. Ada pa'y gayam imbaga ni Manong mo. Imbaga na kano iti dayje babae. Nga agaplay mo't ni Manong mo akas security guard iti balay. Anya? Kaya't nasawan. Di na imbaga akapamilyata. Kasta nga rod, iho. Nagpamarang amarigrigat ti kabsat mo. Nangala ka kumay iti gatas. Tara matag apang moisturize iti kudil ko. Napan ka kumaijay pasdak. Tain ka nangala. Nagapo ka lang arudan ijay.
Nangala ka kuman Jakmut kamin amo aka sa pulam ti gatas. Paidam ka kit di Namin ano nga imbaon nak anangala iti gatas. Nga impan ko di tabat-tab mo. Nasakit ka di, tinakam mo? Kasano nga ibagam apaidamak? Kat di mo matimbaga amangala ak iti aramatom ita. Sige, ditakan. At dapay aramidak. Basit lang anos. Mapapanaw kan tumatlaang dito'y balay. No agbaligi-ak amang papanaw ka ni Aimee dito'y balay. Ibagak anagasat ta. Imbag ta inaramat ko ti utak ko. Iso anak ipagnaed ta dito'y. Di kayo pa'y nag-istorya. No kasano anaam-amo yun ni Daddy Julius. Saan akas iti Daddy ama Martak? Sigod nga gayam kami iti ina ni Aimee. Inayat ko idi ni Julius ang ti ina ni Aimee ti inkalay sana. Nagsakit idi tinakam ko. Kas tagaya, mami. Iso nga ikagumaam, tinakidan na ka ni Daddy Julius? Anya pa'y ngay. Remang ay tirancho da, iso nga inapapalak. Ngem idinatay ti asawa na. Ing kagumaak mat aginundawayan, ti panagladladingit na. Nalaing kayo matngarod iti kalukwan, no kasta. No pagsayaatan, apay kit din asaan. Iso atuladan na, Claudia. Saan ka apumatol iti mamirmiraot? Dajay adda mabalin na ti sapulam. Iso nga rod, nga oray kursonadak ni Andrew tanataer, nga katulong lang mat. Apay ko ma, amang ipakita iti motibo. Iso adang nga ni Aimee. Tanakisiningad kit din iti dayjay akatulong. Palubusan nak ni Dadim. Mapana ka di syudad. Kasaritak ti ibagbagak no agkasapulan da iti katulong. Sige man nga rod, Manong Andrew. Ngam saan mo pa nga ibagbaga ka dadadi ti planok nga ipapanaw ditoy. Kasano ako na pumanaw ka ditoy? Pumanawak mo ton Pangaasim, Flora. Saan ka apumanaw? Tapno adda awagak apagdamagan iti mapaspasamak dito rancho. O sige. Ay nga maikawak lakit din no makapanaw ka ditoy. Ano sa mon tapno makaturpos ni Aimee? Iti sana mabayag. May santon adi adal. Uwan man langan. Dapukan ka. Agyanak pa dito rancho. Agyaman ako na ikan ka, Flora. Katsapay lang ko, ma. Taadda makita ni Manong Andrew apagtrabahuan. Kan pakidagusak. Alangarol, masapa ak amapan tapno makasubli ak matlangin ton malam. Agsagana kan tunay mi. Tamabalin ta ti pumanaw dito rancho apama na makasangpetak. Kat kasanuti ko nam nga iyag mo a babae. Saan nga tarupat kwarta ako nam? Tigayam na tayo nga inanat ti akin ko kay ti rancho, mama. Ngam ti agsyuman ken kwa na ti agari. Pinagbalin daw ni Aimee akatulong iti rancho. Nagawan mo ti puso na daytan nga agsyuman. Maasyanak unay ka ni Aimee. Kaya't natin makaturpos. Ngam pinagsardeng datap na iso ti mangkita kadag iti agi proseso. Kan agpasteurize iti maala da agatas dagiti baka da. Adda ka di panagayat mo iti dayta babae? Wano, kaasila ang ti marikrik nam kankwana. Damo pala anak itak. Inayat kon, mama. Nasimpot ni Aimee. O sige, iyag mo ditoy. Tagpaay akas katulong. Tapno maobserbaran tayo. No saan arupa ti kwarta ko nam. Inton umay. Agpamarangak kas security guard iti balay.
Iji quarters ti sigo da security guard ti pagyanan mi. Duamat ti kwarto ijay. At na nakasagana apagyanan na iji syudad. May sa akatulong, gwardya akmat. Kaya't mo asawan. May sa abalay, ti pagyanan nyo adwa? Juan Flora. Security guard ak. Kat para lutumat ni Aimee. Uy, saan mo nga ta pagaramidan iti dakos ti gayam ko? Ikarit nga ayawanak ni Aimee. At damat kontakyo ti tunggal maysa. Mabalin mo nga awagan tapno kumusta no niya ti kasasaad na. No, Jack, tumakontak ti gayam ko. Ipabiro ka iti pulis. Wala. No kayat mo, sumurot ka tapno makitam ti balay apagyanan mi tapno di ka agdwa-dwa. Saanan? Amang ano makita da nga awan tayo atalo kat delikado. Ala, mapan kami nga rodan. Ibagamton ka na kuwadaan apan kami. Malaman. Iso ama sigurado ang nagawidan ni Daddy. Talaga ka di saan kayo nagpakada? Saanan? No siyak, sigurado adidak palubusan no agpakadaak. Ni Mat Andrew, pagarupan da at saan apan ang tad ni Auntie Magda iti sweldo na, no apay apimanaw. Adda ka din ni Aimee dito rancho. Saan sa mata nagawid idirabi? Awan mo't dito'y, ma'am. Nakuna na ngamin, akayat na ti agtrabaho. Ta ituloy na kano ti panagadal na. Anya, pagadalan na ti bagbagina, kasta ka di. Oh, mabalin ayamot ti kasta. Mabalin, no kabaalan na lakit di, madam. Kasano ko maamapaggidan na ti agtrabaho? Ay, awan latam mo kon. Ado mo ti kasta, madam? Oh, asino nga rod itatimang kita kadagiti kakadwam? Ayan mo't dayjay nga Andro. Di yun samot into ti sweldo na, madam. Imanaw mo't. Anya. Oh, nagkuyog lakit di dagijay apimanaw. Ha, dagiti sinalbag. Nagtaray da siguron. Awanen ti anak mo agarang ganjang. Nagtaraydan kan ni Andro. Anya, no kasta, awan tinangtad iti kanen dagiti baka iti kamarin? Nalabit. Jak ngamin ang dimanon ijay. Ijay lang pasdak tinapanak. Nagawid ak adagos gapo iti naamwak. Asino pa iti mangkita kadagiti manggatas iti baka kaya nagproseso? Adamot kit din ni Flora. Amo namat, tain suro ni Aimee. Ngem duma ano adda ni Aimee, takabain kantong palan dagiti trabahador ti ibagana. Oh, apay, siyak, dedak ka di kabain kantong palan. Flora, itid mo ngamin ti sweldo dagiti trabahador tapno di da pumanaw. Jak amo no asino pa iti makaamo nga agpasturize iti gatas no pumanaw ni Flora. Nakadanon tan. Umunag tan iti gate ti balay ti agbalin nga amo ta. Nagdakkel abalay. Nagpipintas dagiti masetas iti aglawlaw ti arubayan na. Mapantapay basit iti quarters ng iti gwardya. Ta ibati ta ti gamit ta. Ken aginanakapay no napanog ka iti biyahe. Ayan ti kwarter ako nam. Iti lukod ang tidagkala balay. Anda kusina ken dua kwarto na. Kaano ta akasao ti kunkunam nga agbalin nga amo ta? Di ka kadipa aginana? Apay, saan ka napanog iti biyahe? Sige nga rod. Sapay kumaa. Takayat dak akas katulong da. Nakasaukon. Ket kayat da ka. Ay makisarita kalatta ka ni madam. Tapno agam ammo kayo man. Nagbaliga ka nagpapanaw ka ni Aimee dito yung balay. Iso anagkasata anak ko. Kasano dagiti trabaho na ijay pasdag apag prosesoan, mami?
Day tang agpayso ti parikot. Kanayo nagto ti mapan ijay takita ag ti aramidan da. Sana bale, tadamat ijay ni Flora. Ikantak ngayam iti kwarta. Tamapanak ijay syudad inton bigat. Adan tumanan klase mi. O sige, lalaingam anak ko. Dandani nag-retire dagiti mamaestra ditoy. Sekanto ti maysa ka dagiti sumukat a maestra ditoy. Barang makapasak, mami. Ano nga min ti bagsak ko daytoy napalabas a semestre. Anya, apay ngay nga dabagsak mo. O sayang pa'y no kasta. Di pa'y ulitam manan. No magagatak amangulit, mami. Claudia, kasano nga ron ang makaturpos ka no saan mo nga ulitan? Pagpili ka, ano niya ti kayat mga kwarto ka nagatidwa. Umunag ka, tagin na ka. Agyaman ako, Nay, Andrew. Ibilang ko dahito'y adakkel nga utang ko anaimbag anakam. Saan mo na panunutan na ita? Tinaskan, kat matunoy mo ti arapap mo. Tapno di na kairuruman tagsyuman kan ka. Sapay ko mata makaturposak. Tapno maaramid ko ti rumbang apara kanyak. Anya ti kayat maasawan? Kukwan ni Mami ti rancho. Awan karbangan dagijay nga agina. Nagturidan nga agari iti sanda ako kwa. No iti lintag, talagang awan karbangan da. Nagkalay sa kadida dadim kan tagsyuman kan ka? Saan daan nagkalaysa? Basta insangpat ni Daddy ida, ijay balay. Naimbag abigat yo, madam. Kastamat balasang ko. Si kagayam ti bagbagada asubrak apara luto dito'y balay. Wan, madam. Kayat ko ngamin ti makaurnong. Tapno maituloy kumatlaang ti panagadal ko. Kasta ka di balasang ko. Bilibak iti kinagagat mo nga agadal. Takayat mo pa'y tagtrabaho tapno makaadal ka. Itamot laeng, mabalin mo ti mangrugi. Agyaman ako, Nay, madam. Napatag namin kanyak ti adal. Ket tapno daras ka ang makaurnong. Ingat nga tok ti sweldom iti binulan. Agyaman akla unay, madam. Nagsayaat kayo unay. Kumusta ti damo nga aldaw mo iti palay niya, madam? Nasayaat damat, Andrew. Dinamag na, no ijayak a maturog. Ngam imbaga ka dito yakon quarters. Tadda dito'y dagiti gamit ko. Nasayat mo't no kasta? Aimee, sapay ko mata, di nakaguray ti ibagakin ka. Anya ti bagam? Apay ko makagura ka. Iti ka ano man, saan ka ang mabalin aguraan? Tanasingpot ka kanyak. Nga oray ibagak, ada panagayat ko ken ka. Agpayso ka di, ti ibagbagam. Agpayso. Iso nga inawis ka nga umay dito syudad. Tama sa irtiriknak na makitkitak ti panagsangsangit mo ijiransyo. Sinipsiputan na, ijay rancho. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamag. Papagayam, di uliwayan na denggan. Tituloy ti serya tayo itaalawas ang napuluhan. Awan, karbangan. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kaniti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MTBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito'y nga stasyon. Agyaman kami, iti ingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan.
Ti napalabas, kaya't damagda kan Claudia apapanawon ni Aimee tapno matagikwada ti rancho. Gapo tamaasi unay ni Andro ken ni Aimee, tinulag na ti inana, ngalaan da ni Aimee, kas katulong. Idinaduktalan mat ni Magda ti kaawan da Andro ken Aimee, naragsakan da itoy. Iti met syudad, may sa akatulong ni Aimee, idinto ta nagpamarang agwardya ni Andro. Iti may sang aldaw, adda imbaga ni Andro ken ni Aimee. Papagayam, denggan ti tuloy ti serye tayo itaalawas ana pauluhan. Awan ang karbangan. Dito'y drama tayo. Ti masakbayan. Agpayso ka di, ti ibagbagan. Agpayso, iso nga inawis kang umay dito syudad. Tamasair tiriknak no makitkitak ti panagsangsangit mo ijarantyo. Sinipsiputan nak, ijarancho. Diyaking gagara ti mang sipot ken ka. Ngam naamwak ti mapaspasamak, kabayatan ti panagyan ko ijay. Amom, limag-an pa'y kit di ti barukong ko, idi nakapanawak ijay. Angam, pasensya kan, tawan mat igam ko a kwarta. Amok asaan nga inted ni Auntie Magda ti sweldom. Basit la agad na jay. Dakdakkel tinagunod ko iti panagyan ko ijay. Anya ti kayat mo asawan. Anya ko mati nagunod mo. Anyan di imbagak. Ay, lipatan mo. Diyak mo tin amutin sa usawang ko. Andrew, kunam a security guard ka. Ngam, di ka mat nakita itay dito eh. Ay, sana dito iti pagbantayak. Ije pasdag nga yan tinegosyo da madam. Pasdak nga ayan tinegosyo na, kunam? Ayan ka di dahi ta pasdag. Iti sentro ti syudad. Bayam, ipasarakan to ijay. Sino ka? Ken, apay nga da ka dito kusina mi? Ha? Siyak ti kabarbaro akatulong yun, sir. Sika ka di ti anak ni madam? Siyak ti anak ni mama. Ngam, imposible nga agkatulong ti kaskan kakapintas. Agpayso ka di akatulong ka? Adda ka di nga aglutluto iti makan dito'y balayo? No sa anak akatulong, sir? Ay, no anak na ka ni madam, naggapwam. Tadi kamot nakitkita manipod si Mrakak akas katulong. Mistake ti imbaga madinak nakitkita. Kat no agsangsango tay ta. Ita ka lang ang makita ti kayat ko asawan, sir. Ha? Nagbanglo day talutlutum Nalaing kakadimot lang agluto? Saan kun nga ibagkat ti bukod ko atugaw? Ngamda kayon to ti mangibaga, no naimas no saan inton maramanan nyo, sir. Ramanak man nga rod, no naimas matlaang ti luto tinapintas, para luto? Saan pa ang naluto, sir? Inton maluto, sayon to ramanan. Kasta ka di. Ala, agsubliak to nga rod inton madamdama. Kaya't ko amakit kita ti kinapintas, ti para luto. Ala, ituloy mo nga rod ti agluto. Naggapu ka di ta kusina, anak ang si iho. Ada ka di inaramid mo di ta? Ni mamamat. Amo mama, napintas ng agpayso ti para luto. Nalaing mat ni Manong. Di tangiwat mo. Amo matibili ni Manong mo saan ka di? Andamat ijay kusina, mami. Di namang nagtibagbagak. May mayat matlaang no saan mo adakdakamatan akabsat mo ni Andrew. Mama, aglabas iti panubok ko, ti babae. Di ka kumaagar-aramid ti mati. Amangan no saan akayat ni Andrew ti aramidem. Apay kumasaan, mami. Pagyamanan nakit di
Numaduktalan tayo ti kinapudno. Anya kinapudno ti sasawam. Pangaasim, di ka agaramid iti saan aba iparbaan. Apaya kasla naliday ka si Mangpad iti kwartas. Jack magustuhan ti panagngir-ngir si. Kan panagkid-kid day ti anak ni boss. Saan mo nga taltalak day jay? Talaga akas dyan na. Ngam di nakapagaramidan iti dakas day jay. Sigurado ka kadi? Sa anak a komportable nga agtrabaho ijay. No adda day jay nga anak ni boss. Ha? Apay kung makabutang mo. Kat natataer ngam siya. Para kanyag, si kapay laang ti katauran. Nang runa ti pusom. Saan ko ang mailadawan ti kinataer ti pusom? Naks ha? Limok magtipuso ka di na oras. Di kagdanag. Ipasigurado ka di na kapagaramidan iti dagas da di alalaki. No agtultuloy akanayon nakakiddayan kan ngirsyan day jay. Pumanawak langan dito eh. Narigat ti agbirok iti nasayaat nga amo dito syudad. No restaurant, wano sabali ti pagtrabahwam, masapol nga agabang kapay iti kwarto a pagyanam. Kaslamat nga min balasubas ti panagkitak kan kuana, Andrew. Rabin, ngam imay kapay diti balay. Ada ka di importante nga ibagam, iho. Mami, pagkibaga ka ni Jervy, asaan na alabsan narabakan ni Aimee? Ada ka di madi nga inaramid ni Jervy kan kuana. Kuno ni Aimee, di na kano kaya ti panangkid-kid day kan panagnir-ngir si ni Jervy. Bastos ka no? Kunakon kat nga inggaraw manon ni Jervy ti kinapilyo na. Bayam tabagbaga ak ti kabsat mo. Amangan magbirok iti sabali at trabaho na, no di na kaya tiraramida ni Jervy. Di kagda nag-iho. Dumanon ka ni Jervy ti imbaga. San mo ngayon inted ti sweldo dagiti trabahador, iso ang nagpapanaw da. Itatabasitan ti kadwa tayo dito rancho, mangrugin ngagsakit dagiti daduma abaka. Anya nga rod ita ti rumbeng amaramid. Ayan ti kwarta, tamangalaak iti veterinaryo amang taming kadagiti baka. Kwarta? Awanan. Anya? Nagasto tayon ti kwarta. Kasano kumanagasto tayo? Dagiti nausari ti kusina. Ti pinagbayad ni Claudia ije pagadalan. Aniya, pinagsardeng mo ni Aimee iti panagadal na. Ita, awanan ti kwarta tayo. Ayan dagiti naglakwan iti gatas. Naglako tayo pa iti baka itay nabitlang. Ayan ti kwarta. Adday jay bangko. Ayan ti libreta. Kita agman. Adday jay kwarto. Aguray, tay nakkitaan. Hi, beautiful. Makitam ka di daytoy basitabag? Kitam ti linaw na. Apay ka di day tabag, sir. Apay ko maakita tilinaon na. Nadamag ko akayat mo kano ti makaadal. Day talinaon ti bag, ti usaram. Tapno matunoy mo ti arapaap mo. Kasano ko maamatunoy ko ti arapaap ko? Babaan day tabag. Lukatak ti bag, tapno makita kan maawatam ti ibagbagakan ka. Oh, anday ta. Nagado ak kwarta. Apay ko madayta. Nulakid di kayat mo ti makirelasyon kanyag. Pagadalan ka. Kukwam da ito ya kwarta. Sa anak arupat kwarta? Kukwam lang ti kwartam? Agtrabaho ak. Tapno magunod ko ti arapaap ko. Saan kat nga agtawad iti kaskan ka amata pobre? Ditakan. Di na kayat ti kwarta. Adu da ito yan na kwarta.
Agbiag ko maitinasaliwan one day jeng Aimee. Ang, wow. Bilibak ka ni Aimee. Sa narupat kwarta, akas kadang itiim mo na ang nakarelasyon ni Manong. Nasarakan matlangan ni Manong tinasingpat. Kan napudno kan kuana. Madam, nagsayat kayo kanyak. Ngam, jak maawatan. No apay akas jay ti anak iyo. Ni Jervy ka di tidakdaka matem, iha. Awan sa bali, madam. Apay adi naksardengan. Impakita na ti ado a kwarta. Tapno makirelasyon na klang kan kuana. Iti ka ano man. Jak ilako ti bagik, madam. Inaramid ni Jervy kan kadayta, iha. Wen, madam. Iso apo manawak laangan dito balayo. Pangaasim, iha. Masigurado nga agliday manan ti anak ko. Kasano ko mga agliday ni Sir Jervy, madam? Maamuam to ti amin, iha. Nga masakbay na, ada ko madamagak, katipod no kumalaang ti ibagam. Anya ka di dayta, madam? Ada ka di relasyon nyo kani Andrew. Numan pa'y saan ko pa'y asinong batan? Napudno ti panagayat ko kan kuana, madam. Uray agpada kami amarigrigat. Iso ti ay ayatag. Oh, maragsakan ako na iti dayta nga imbagam, iha. Di kay maawatan, madam. Adala ang tao akayat ko makasarita. Sakbay nga adda maamuam, iha. Anya ka diti pagsasaritaan tayo diti opisina. Tayo nawagan na kami, mama. May papan ka di dayto iti inaramid ko, mama. Awan sa bali, iho. Di kayo maawatan, mama. Jervy, anya ka diti mapaspasamak. Pakawanan na, Manong. Kaya't ko lang ang maamuan, nanapudno ni Aimee kan ka. Apay, anya tinaramid mo? Pinakita ak iti ado a kwarta, Manong. Imbagak nga aramatan na nga agadal. Basta makirelasyon kanyak. Ang di na kayat, Manong. Nagpakada kanya, tadi na kaya tinaramid ni Jervy. Ginamag ko no na relasyon nyo. Katamom no niya tiinsumbat na, iho. Anya tinsungbat na, mama? Kastoy ti kunana. Numan pa'y saan ko pa'y asinong batan. Isulaang ti ay ayatek. Uray agpada kami amarigrigat. Dayta ti kunana. Kasta ka di, mama? Agyaman na, Jervy, ading ko, ha? Naamuan tayo. Asaan arupat kwarta tinapili? Uray maamuanan nga anak ka, iho. Pakawanan na kumaha, Aimee. Awan ti da kasagandat ko kan ka. Bayan na ko mga palawag. Anya ko mati ipalawag mo ako nam. Sige. Si sasagana ak adumngag. Ti kinabastos ko kan ka. Kaya't ko lang nga tulungan ni Manong Andro. Di ka maawatan. Anya ka diti kayat mo nga ibuksilan. Ningamin Manong Andro. Kat adda idi ti kinarelasyon na a babae. Kalpasan na nakaala da iti dakkal agatad kan kuana. Insukat da iti sabali. Di ka maawatan. Apay nga ibagbagam da ita kanyak. Ni ka di Andrew a security guard ti dakda ka matam? Saan na nga mo tinaramid ko? Naibaga na ngamin, nga ayatan na ka. Iso a pinadasnak apakitaan iti kwarta. Kasta ka di? Pakawanan nak. Ngamin naramid ko lang dayjay. Takita, no napuno ka matlaan kan kuana. Nabayag kayo ka di? Nga agam-am mo kan ni Andrew?
Dakkel ti pinukaw mo a kwarta. Isuaman ni po dita. Ikatag ti karbengam nga agwidro iti kwarta iti bangko. Saan kagayam ang mapagtalkan? Saan mo kumamat nga aramidan kanyak dayta, Julius? Himpay ko amin kan kaapanagtalag. Ngam dinadahil mo. Ita, awanin ti anak ko ditoy. Napnapanan nangatan. Apay asapulam. Kat nakitaray nga rod iti dayjay at trabahador iti rancho. Ditay payam mo. Nupudno anak kitaray wano saan. Kat anya nga rod ti panagkunam iti panagkuyog da apim manaw. Kan nasinged da iti tunggal maysa. Saan na makaas-asawa ti anak ko? No diket kayat nga ti agadal. Amok pay. Apay nga rod anakigid da napim manaw kan ni Andro. Nagtaray dalakit di. Tapno daras ka makaturpos, in ka nag-enroll. Madama pa lang ti enrollment. Enroll? Andrew, awan pa'y urnong ko. Nupod nung ay ayaten nak. Bayam asyak ti mang tulong ken ka nga agadal. Kalpasan ti panagadal mo, pangasim. Umanugot ka nga kalaysatan. Kalaysa? Di ka pa'y sinungbatan? Kalaysan? Amok nga ay ayaten nak mat. Isaasaan ka na makalibak. Makalibak? Sino tinangibagakan ka nga ay ayatan ka? Inak ni Mama Lolita. Kan kabsat ko ni Jervy. Anya? Pudno ka di dayta nga ibagbagam? Pakawanan na ko ma, no nagpamarangak akatulong yu irancho. Ano kasta? Nagpamarang ka, amarigrigat? Mangilasin ka iti gatas nga ikabil ko iti battab ko. Ibagayo aka ni Sir Julius, tabambantayan naman dagiti gatas. Binilang na pa'y, numano abote tinalpas ana pasteurize. Ma'am, kunamat kanyak ha? Di pa'y imbaga ni Amy nga awagan mi iti ma'am. Idinto ta iso ti akin ko kwa iti rancho. Si kaki ideng. Mangin insulto ka kadi? Saan mat? Ibagbagak lang ti pudno iti tao apagarupan na kat na nga tula unay. Ngam saan mat? Tanto aldaw mo kanyak, si kakatulong. Ur-urayag day tang aldaw, Claudia. Pagtalawan man na dya a Flora iti pasdak, mami. Apay ko maapagtalawak. Iso lang ti makamu ka dagiti trabaho a pinanawan ni Amy. Nainsultuak, iti imbaga na nga agin nga tuak kano, kat saan mat? Anya nga tati aramidan ta iti dayjay a Flora. Diyak kaya ta makita dayjay a Flora, ijay rancho. No di mo kaya ta makita ni Flora. Saan ka naamap-mapan ijay? Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasama. Papagayam, di uliwayan na denggan. Tituloy ta serye tayo italawas ang napauluhan. Awanang karbengan. Dito'y drama tayo. Ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito yung estasyon. Agyaman kami iti ingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas naduktalan ni Julius ti panakawidro ti dakkel agatad iti bangkuda. Inikat na ti karbengan ni Magda nga agwidro iti kwarta ket innala na ti libreta di bangko. Iti may sangal daw, bimmalaat ni Julius iti saritaan da Magda ken Claudia.
Papagayam, denggan ti tuloy ti serye tayo italawas ang napauluhan. Awan, karbangan. Dito'y drama tayo. Tining masakbayan. Anya nga ta ti aramidan ta iti dayjay a Flora. Diyak kayat amakita dayjay a Flora ijay rancho, mami. No di mo kaya ta makita, Bah, saan ka namapmapan ni Gerancho? Daddy Julius, ada kayo matgayam dita. Itayak pa'y ditoy, ngam didak nadlaw, tanapasnek kayo nga agsarsarita iti saan nga umno. Claudia, manipod ita, sana na mabali na kargam iti gatas ti battab mo. Nawatam, Julius. ay sakamat, Magda! Hello, gayam. Imbag ta nakaawak ka. Kumusta ka niya dita syudad? Agad-adalak, gayam. Pagad-adalan ni Andrew. Anya? Husto ka di tinangag ko? Pagad-adalan na ka ni Andrew, kunam? Uwan, gayam. Kumusta mo't ni Daddy? Ikwa. Ijak man maawatan, gayam. Manipod awang ka, madlaw ko analiday. Kan, saan mo't akas idi ti kinalastog dagiti agina? Anya ti kayat mo asawan iti dayta. Di ka maawatan. No nga mintumangsit ni Claudia, ay, sungbatak at masurunak. Uray dengdenggan ni Sir Julius, di namot isakit. Kasta ka di? Itaman pa'y. Flora, idanon mo man ti pa kumusta ka ni Daddy? Dumanon, gayam. Imawag kanyak ni Amy, sir. Kumusta kayo kano? Ha? Ayan ka diti anak ko. Agad-adal kano ijay syudad, sir. Pagad-adalan ni Andrew. Anya? Nagtipon dangatan iti dayjay nga Andro? Awan mo timbaga na akasta, sir. Idi pa'y laeng. Imbaga na amapan ijay syudad. Tapno makapagtrabaho. Kat mapagadal na ti bagbagi na. Kasta ka di. Flora, amom ka di no sa dino tayan na ijay syudad? Saan, sir? Di namot imbaga. Ngam imbaga na ama kumikom nga agad-adal. Ado ka no ti ar-aramiden na. Iso asaan ko adistorbon. Kasano dayto yan, mami? Ado mo ti bagsak ko ijay pagadalan. Anya ita ti aramidan ta. Sapay di ka maikan iti ado a kwarta. Tasaanen akas idi. Ang mabalin ko lata ti agwidro iti kwarta. Siribang manan ni Daddy Julius, mami. Mapusipos mo siguro manan ti ulo na. Bareng sabali nga minitan ni Julius. Kasla ka iliw nan samot ti anak na nga awanan serbi. Ayan nga tamat dayjay a babae. Siguro, agdandan nada iti dayjay a mamirmiraot nga Andrew. Lakit di. Ang mga numasikog pa yan. Yak! Day takot masikugan? Diyak kayat ti agsikog. No saan abak nang ti ama ti agbalin nga anak ko. Rumbang laang. O sarem ti utek mo. No kayat mo anasaliwanwan ti panagbiag mo. Dilimak ka na kiti grado, Mami. Nagnanga to. Wala, tadyak kayat ama pa ay ti magpapahadal kanya. Ay, ayatin ka unay. Aramidag ti amin. Tapno na saya ti masakbayan ti pamilyata. Aramidag dagitoy. Gapoy ti nalaos a panagayat ko ken ka. Kan para ti masakbayan ti pamilyata. Ay, ayatan ka matunay, Andrew. Idi, naliday ti biyag ko. Kat sikat tinagbalin ang musika, anang biyag itinaliday alubong ko. Inton makaturpos ka. Agpakita ta ka ni Dadim. Kidawon ta ti pamalubos na ngagkalaysata.
Sikat ti makaammo. Superstar iti biyag ko. Ha? Unay ka dito superstar. Nalabos mo yun Pudno ti bagbagag. Sikat ti kapatgan ita iti biyag ko. Ay ayatan ka unay, Andrew. Ay ayatan kamot unay-unay, Amy. Umay ka di tumulong diti rancho tay may ka, Claudia? Kunak mano agad adal ka. Apay nga da ka ditoy. Diyak kayat ti tabas ti dilam si kababaunan. Imbaga ti babaunan, tada pa kairanudan ti akin babaunan. Ngam ti papakpakan, ngawan pa kairanudan ti mangpakpakan. Aglablabas kan si kababaunan. Aguray ka man. Sige, padasan nakasagidan tadi katrasan. Agtrabahon to pay dito'y ide ni Aimee. Idin to ta si kakot saan. Huh? Soron kon? Pagbabawyam daytoy ngay naramid mo kanyak. Ipian nga aga po nga agbabawi ak. Huh? Kukom aya daytoy rancho kat kukwa ti ina ni Aimee. Dumtang to ti aldaw. Agpakawan ka kanyak. Iti anya aga po. Anya ko matibasol ko kan ka. Sika ti rumbal nga agpakawan ka ni Aimee, Claudia. At nagayam ko akadalan ni Aimee. Imbagada analaing kano ni Aimee. Kap-kap na kan nga tati kabsat mo ni Aimee. May mayatan ni Aimee. Ngam ti daddumaan nakarelasyon ni Manong, mama. Day tamo ti pamatik, iho. Itinabiit a panagyan ni Aimee diti balay. Nakitak ti kinasingpat na. Nasarakan mo't langan ni Manong ti maibagay kan kuana. Nasingpat mo't ni Manong. Sika, iho. Kabaalam ka di mo ti agpamarang amarigrigan. Tapno masaraka mo ti babae anapudno kan ka. Ah? Mama, saanan anas kan nga aramidak dayta? Saan ngamin arumbang nga itad amin akid daon ti babae? No kwarta ti kiddaon na. Dayta mo ti kamaliid ni manong mo. Nagtalag kat inted na ti amin akid kiddawan dagiti babae kan kuana. Anya ka tati aramidak iti dayja, Flora. Masurunak unay kan kuana. Ay na, durabag kumadjay rupa na. Uray siyak. Di nakpay respetuan no mapanak ija rancho. Adala ko mapangtangdan ko, tamang tangdanak iti mangipungot kan kuana. Kasla kalalaingan no kasjay amapanak ijay rancho. Agkusilap. Adan tala aldaw na ako nak. Pagbabawyan na tinar-aramid na kanyak. Pagparin tumangak iti sangok dayjay a babae. Makabalis tanto matlaeng kan kuana. Ha, kukuana ita. Angam kukuha tanto mat. Kaano nga ta makabalas ta, mami? Noan niya nga ta at ipampanakal dayjay a babae. Makapasuron. Kitaan nyo kit di, mami, ha? Amangan mat, no ada pagtultulagan da kan ni Daddy Julius. Saan kumot ngay palubos? Para kanyak laang ni Julius, agraman ti rancho. Nalpasan ana iproseso dagiti gatas, sir. I-deliver yo ka din, sir. Mabalin ka di ako muyog ka, taawan ti kaduhak. Imbagla para lista ka dagiti order. Umayak mo di pag-deliveran nyo, sir? Wen, Flora. At damot sidecar tay motora pag deliver ko iti gatas ti baka. Ada ka di mabalin ko apagtugawan iti sidecar ti motor, sir. Wen, tabasit lang ti gatas a may delivery ta. Sika ti mangkita iti listaan o asino dagiti nag-order. Ibagam lang, ta iso ti pangipanan ta iti gatas. Sige nga rod, sir. Lumuganak iti sidecar ti motor. Ala, intan, Flora. Apay, akimuyog ka kan ni Julius. Napanan nyo. No kumanasapsapa kayo ngay may, da kayo kumatikadwa ni Sir Julius, nana.
Saan ko maasyak? Nana, Nana, kun kunam kat kanyakon. Madam idi, tiawag mo kanyak. Idi takunak no nasaya at kayo agsyuman kan ni Aimee. Ay nga saan matgayam? Saan kayo ang maikare nga agsyuman kan kuana? Sa lawasaw. Di mo idiso tatungpam kanyak, Nana. Agyaman kayo, tabakit kayo. Iso adi kay patulan. Ngam no maminsan pa'y nga aramidin nyo dayta. Siyak timang tungpa kada kayo. Bastos. Amok mo timang respeto iti tao arumbang nga irespeto. Ngam no kas kada kayo, ay nambarak. Agraraman kayo nga gina. Pimanaw kit din kay heredera kapo kada kayo. Kumusta ti ay ayatak nga estudyante? Rabiin, ngam di ka pala mapaniti kwartom. Ilepas ko pa ito'y report nga aramidak. Superstar iti biyag ko. May salangan na semestre, malpaskan. May sakanton ka nagiti agmarcha ang mapan umawat iti diploma. Kat isagot kon to dahil ta a diploma, iti ay ayatak a superstar. Saan ka di ati diploma kat isagot iti naganak? Kuma, ngamjak narik na ti dungo ti maysa nga ama. Kasano kuma nga isagot ko kankwana? No awan ka, sa anak a makaturpos. Kaguram ka di ti amam? Saan, Andrew? Angam, mangnamnamaak. Adum tengto ti gundaway, amariknak ti panangipatag kanyak ti amak. Kastamatan, amariknak ko mati panangipatag na kanyak. Bayan, tamapan tanto agpasyar iti rancho. Masigurado, akailiw na kamot ti amam. Dandanin agturpos ni Aimee iti kinaabugasya. Bilibak mat kadakwada ka ni Manong. Nabayag basitan ti relasyon da. Ngam nagtalin addaan na pudno iti tunggal maysa. Maragsakan para ka ni Manong mo. Kamaudyanan na. Nakasarak iti napudno ken kuana. Makapantay unto ije lugar da. No intayo ka sa uti amana. Sangon na tayo nga tati amana. Isopi manaw ni Aimee. Ta saan ka no nga impakita ti amana ti dungo na ken kuana. Numapantayo kat di na tayo sangwan. Ti agsubli tayo ditoy. Awan parikot dita, mama. Sa bagay, husto ta ko nam iho. No di na tayo sangon, di agawin tayo. Kat agkalay sa dalatan. Adumat ti bagsak ko, mami. Makapasadutan ti mapanijay pagadalan. Kasano nga rodan, anak ko? Sana ka makairwar iti ado akwarta ni Dadim at Julius. Tilang masapul tayo ti ititid na. Sigurado. Ano ulit at nga alaan dagiti bagsak ko? Katagbayad akmanan. Apay ngamin, adi mo tinartarimaan tinagadal. Padasan pa'y ti dumawat ka ni Daddy Julius, mami. Padasak Nakuna na ngamin idi, nga apay kano anag bayagan, kat di kamot lamalpasan iti panagadal mo. No maminsan, nagadula unay matngamin ti papaarami dagiti professor mi, mami. Rumbeng ngamin nga aramidan nyo dagita. Jay kagiddan mo anagenrol iti kinamaestra, kat nagturpusan idi napan atawan. Makapasuron nga rod, mami. Kuna jay din, asa anak kanupay ang mabalin nga graduar. Gaputa adu ti bagsak ko. Masapul nga dadak kala selebrasyon iti graduation mo, Aimee. Agyaman ak unay kan ka. Angam, umanaya na makaturpusak. Kan maysa, ag-review akpay. Kalpasan na, ag-examak. Basta, pakaragsakak no maselebraran ti paragturpos mo. Intayo ka na mamay ti may sa analata ka restaurant. Si kaman langan ti makaam mo, may superman. Siyempre, may superwoman. Itapay lang kablaawan kan.
Agyaman ako, Nay. Andrew, biyag ko. Sika, tiintin nagtilangit amang bayabay kanyak. Gapo, taawanan ni Mami iti biyag ko. Nera na lang siguro. Agayatak ngamin unay ken ka. Maiduma ka kada kini nagbalin a karelasyon ko. Julius, kasapulan ni Claudia ti kwarta. Ikan na kuma, tamapan mo't lang ijay syudad. Ituloy na, ti panagadal na. Saan ka di nga upat lang atawan ti kinamaestra? Manu atawan ti panagadal na. Kuwa ngamin, Julius. Marigatan ka nung ngamin. Adabagsak na. Kaya tasawan day ta, asaan nga agadal ti into na rin na ijay syudad. Abagan ba't numakasasawan? Pag ko naamat, amakas asawan. Apay nga ro, da manu atawan nan, ket di mo't lamalmalpasan iti panagadal na. Sayang lang ti kwarta ginasgastos na. Sabali, ti pangipanan na. Nagturad day tarupam nga umay dito'y balay mi. Kaamamok a balay yu gaya mon daytoy. Ti amok, kat balay ti gayem ko ani Amy daytoy. Makikabkab balay kayo laang. Talaga na puskol ti rupam. Awanan kay ti bain, ha? Asino ka datang ata tinapuskol ti rupa na? Mayak ditoy, tada ibagak ka ni sir. Sa anak a makikabbalay tawan karbengak. Ada balay meng. Ay, no! Ay, lapdan nakman. Ang mga noan niya, ti maaramid ko, iti day ti babae. Aramidam ta kayat mong aramidan ah. Ngambasol mo. No Jack maidanon ti idanon ko kumakan ni sir. Anya ti mapaspasamak ditoy. Flora, Claudia. Anyapay dagiti sumaruno ang mapasama. Papagayam, di uliwayan adenggen, ti seryetayo itaalawas ang napauluan. Awan, karbangan, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo, Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito yung estasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay. Ti masakbayan. Ti napalabas, agparikot da magdakan Claudia, tasan ang makaturpos ni Claudia, gapo kadag iti bagsak na. Iti sabalya bangir, umadanin ti panagturpos ni Amy, iti kinabuga siya. Iti may sangal daw anapan ni Flora iti balay da Julius. Nagsinungbat da kan ni Claudia. Papagayam, denggan ti tuloy ti seryeta yu itaalawas sa napuhan. Awan, karbangan, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Ay, na! Lapdan nakman. Ang mga noan niya, ti maaramid ko, iti day ti babae. Sige aramidam ti kayat mong aramidan. Ngambasol mo, no Jack maidanon ti idanon ko kan ni sir. Anya ka ti mapaspasamak ditoy. Flora, Claudia. Umay ko kumaitad kada kayo ti listahan ti nag-order iti gatas. Ngam, simabat ni Claudia akasla ti Greg, sir. Panawan na kami ditoy, Claudia. Apay alapdam nga umay ni Flora dito'y balay. Ado ti may tultulong ni Flora kanya kay Jay Rancho. Kablawan kay ti panagturpos mo, iha. Agyaman ako, Nay, ma'am. Di na ka di mabalin nga awagan iti mama. Saan ka tamam? Ha? Sige, mama. Agyaman ako, Nay, iti kinasingpot yung kanya. Mama. Kablaawak may matyayayatek. Ti superwoman iti biyag ko. Agyaman ako, Nay, kan ka, Andrew. Happy graduation, Manang. Nagasat unay ni Manong kan ka. Manang kunakun da Manong kumati agbalin nga asawam. Agyaman ako, Nay, kada kayo.
Natunoy ko matlaangan ti arapaap ko. Nakaturpusak matlaangan. Ala, intayo nga ro dun iti restaurant. Tani, itay pa yung agmanmandar ti tiyan ko. Karga ka nun. At to'y pa'y tinayon ti listaan, tinagorder iti gatas, sir. Agyaman ak, Flora. Awan gayam. Saan ka di pa ngay mawag kan ka ni Aimee? Saan pa'y mat, sir? Iti naodi nga imawag akot makumiko medyo pagadalan. Ay, jak amaw, no naggraduaran, sir. Kasta ka di. Ala, ikumusta nagtuken ko na intun umawag manen? Matungpal, sir. Saan ka di nga umawawag ka na kayo, sir? Napukaw ko nga men ti cellphone ko, idi. Gimatang iti sabali. Kat nasukatan ti sigod a number ko. Ay, kasta ka di, sir? Ala, inak nga rodan iti rancho. Tanapan naggatas iti baka ti daduma akakadwak ijay, sir. Apay, anak kami suot ka, Simrak. Anya ka di tinapasamak di taruhar. May itay ni Flora, mami. Nagsinungbat kami. Idi may ni Daddy Julius. Pinastragnak. Anya? Anya ka no tigagaran ni Flora ditoy? Dahil ti dinamag ko itay ka ni Flora. Nga maditi sungbat na. Saan ka no nga umay makikabalay? Tada ka no balay da. Talaga apagpong tutenak na dya babae. Ha? Uray siyak, mami. No saan abim malaot itay ni Daddy Julius, amangan no nagpinungot kami. Dayjay ti ambisyosa. Kaya't nasamot ni Julius nga uray lakayan a maidiligkan ko na. Awan tilin na kayan ita, no kwarta ti pagsasaritaan, mami. Wan mo't kit di. Hanggang saan mo't unay ama ko na abak nang ni Julius. Ngam ado, ti atiwan na dito'y lugar tayo, mami. Mangrugimat gayaman ti panag-review, iti review center, love. Wen, mayat na inakon ag-review. Tapno sigurado, love. Dahil tamad ti kayat ko, tapno makasigurado ka. Sapay ko ma. Tama ka pa saak. Inton madanon ti bar exam mi, love. Namnamagmat dahi ta, love. Amok kami na nasaririt ka. No pay kasta, aramidak amin akabaulak. Barang maigasat ko. Buyugan tayo ti kararag. Anda kaasi ti apo karang tinapasnag nga kindaw iti kaasi na. Wen, Andrew. Awan sa bali akamangan no saan ani Apo Diyos. Dakkel ti kaasi na kadagiti mamatikan kwa na. Apay akas taday tarupam. Adda ka din nakaapam. Masurunak, mami. Binaunakit din ni Flora ang mga wit iti nakatimba gatas. Inyawid mo ko man tigatas Kasapulam tigatas, saan ka di? Ang mga numakita ni Daddy Julius, kat agungat, mami. Huwin gayam. Manipod awan ni Aimee, dakkal tinagbaliwan na. Saan kas idi an nalukay kadata. Nagbalin mo't ten akir mo't. Kasuron ko mat dayjay nga, Aimee. Nagbali kita ng papanaw, nga kaslaad adakit din ang nagmalas ta. Kastamot nga rod ti mariknak. Iso akasuron ko launay dayjay a babae. Awan lang nga rodan ditoy. Ngam isupay lang ti poon ti saan tayo apagkikin na awatan. Bilibak mo't kadamanong kan Aimee. Takay kayat dati agyan ijay quarter ti security guard. Ngam ti agyan dito'y dakkel abalay. Saan gamin ang materialistic ni Aimee? Simple a tao, kan saan ang naparamag. Sabagay, day tamot tinadlaw ko, mama. Ngam saan nga amo ni Aimee? Nga addadakkel abalay ni Manong iti asidag ti negosyo na.
Sigurado nga ijay dantong agyan, inton malpas ti kalaysada. Apaman ang makapasa ni Amy iti bar exam na. Ket, addan tumanugang yung abogada, mama. Wan iho. At danto alaan ni Manong mga opisina nanto iti asidag ti negosyo na. Naggasatan ni Manong. Tanasingpat ti asawaan na. Kabayatan asan pa yan ang rugi ti review. Kaya't mo kariti kumuyo kanyak, ijayan ti negosyo. Sige man nga ron. Surwan nak, tapno makatulong akkan ka. Alang ron, ngam narigat ti trabaho ijay. Dandani saan ka ngagtugaw? Anya tinarigrigat at trabaho. Tinegosyo? Wenno, ije rancho. Depende matkat di iti tao. Noan niya tinalaklakakin ko ana. No mapadasak ti trabaho iti negosyo, ibagak to, noan niya tinalaklaka at trabaho para kanya. Ijay kalangan ayan ti cashier. Agkahira ka. Amangan no mapukaw ti collection, no siyak ti pagyanam iti cashier. Andakin ka, no takawam ti koleksyon. Sika ti manager, iti dayto a supermarket. Owner ken manager. Pinanawam daytoy. Kat imay ka iti lugar mi. Kat nagpamarang ka nga aplikante iti rancho. Saan at trabaho ti sinapol ko ijay? No di kat sika. Anya? Kasano ko maasyak ti sinapol mo? Kat di nakpay matamam mo. Sa pulam ka di, ti saan mo pa'y ngamam mo? Nagsapula kiti nasingpet. Nagaget. Kang ronan ti amin napintas. Ket sika dayta, love. Mabalin a plano ni Apo Diyos ti panagsinarak ta, love. Agasam? Nagpamarang ka amarigrigat? Tapno lang masarakam ti agbalin nga asawam? Mamatiak mo titimbagam, love. No saan ko nga inaramit tayo jay? Saan ka kumaan na sarakan? Anya ka di ti impakan mo ka ni Julius. Ta isakit nakalaunay, sika a babae. Adda ka di impakan nyo kan kwa na ide? Iso apagarupon nyo, nga da impakan ka? Ha, anya ti inted mo kan kuana, idinapan ka ije balay. Apay adiyo dinamag kan kwa na, ano interesado kayo ang mga mau, nana? Ti saludsod ko ti song batam. Madanagan kayo kaday. Ang mga no isukat na kada kayo, iso nga insecure kayo. Ha, anya nga insecure asasawam. Apay kumanga insecureak. Apay nga rod nga agdamag kalaadagos no adda makitam. Ni Sir Julius ati pagdamagan yaw. Hay, di ta kayo manlangan tadda pa'y aramida. Oh, mabalin ko matimang karamkam iti tao. Ay, inaramid kon iti dayta a babae. Saan ka diyan ni Flora dyan naggapo dito'y, mami? Awan sa bali no saan aday jay apo or ti kararuak. Nakitak asimrak, iti pagalaan ka dagiti timba, apang ikanda iti gatas ti baka. Aguray man, tapalab-ogak ti danga. Anya ti aramida. Kargaak ti kayo iti ngato ti ruangan. No iduron na ti ruangan no rumwar, matinag ti kayo. Kat matamaan lakit di ti ulo na. Masurunak at talaga iti dayja a babae. Mapan kayo ijayan ni Daddy Julius, ta ipatungpal ko ti planok. Oh, sige, makaamukan, Claudia. Alaan ko to'y tugaw a pagbatayak amang ikabil iti kayo iti ngato ti ruangan. Inton rumwar ti danga. De na ipagarup nga adda kayo iti ngato. Makabalasak matlaan yan kan kababae. Darasak, tapno awan makakita kanyak. Adto'y titugaw kan kayo.
Agbatayak iti tugaw, ket ikabil ko ti kayo. Aday ta, pumanaw ako dito tapno awan makakita kanya. Anya nga tati naramin ni Claudia iti asidag ti ruangan. Nakita ka nagdardaras a pimanaw. Di namot inrikap analaing ti ruangan. Ay, amangan nagsuble. Magnaak man langan iti bakdor. Amangan nagsabat kami di tarwangan. Amangan nagsubang kami manang. Adu itatigatas anaala kadag iti baka. Kasapulan pa ititimba ditoy. Kurang titimba? Masapul nga rod nga inak mangala ititimba. Ingka man nga rod, at dangamin na panandag iti kakadwa. O sige, tamapanak. Kunwari, nasingpat ka nagagat.